Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita bersiaran, kita ingat mengingat, kita saling pesan memesan. Sebab pesan memesan inilah dia merupakan ciri-ciri sifat orang-orang soleh. Sebab manusia kadang banyak lupa. Lupa inilah yang perlu diingat. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat mengingatlah, sebab ingat mengingat yang baik-baik ini dia akan memberi manfaat kepada orang-orang beriman. Orang berimanlah suka mengingatkan orang, suka menasihati orang, dan orang beriman jugalah orang-orang yang suka menerima nasihat, suka menerima pandangan daripada orang lain. Muslimin yang dirahmati sekalian, penonton, hari ini kita nak mengingati tentang satu perangai bahaya lidah, perangai tak elok daripada lidah, iaitulah perangai celupar. Kita semua tahu muslimin sekalian bahawa lidah ni kecil saja, tapi akibatnya besar. Orang Arab ada menyebut al-lisanu saghirul jirmi azimul jurmi. Lidah itu kecil saja anggotanya, tapi kesannya besar. Lidah kadang buat orang ketawa, lidah kadang buat orang menangis, lidah kadang orang berbaik-baik, lidah kadang-kadang buatkan orang berpecah. Kerana lidah kadang-kadang satu negara berperang, berbunuhan. Kerana pulut santan binasa, kerana mulut kadang-kadang badan binasa. Lidah membawa orang ke syurga, kadang lidah membawa orang ke neraka. Perangai celupar, mulut celupar ialah mulut kotor, mulut yang cakap sia-sia, mulut yang cakap kasar. Celupar juga ialah orang-orang yang bercakap dengan mendahului lidah, akal di belakang. Orang Islam sepatutnya sebelum bercakap, tetapi mendahului dengan berfikir. Berfikir baru cakap, bukan cakap baru fikir. Sebab kalau telajak perahu boleh diundur, tapi telajak kata padah nasibnya. Muslimin yang dirahmati sekalian, orang yang menjaga lidah sebenarnya ialah di antara ciri-ciri orang yang berjaya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun." Maksudnya telah berjayalah orang-orang beriman. Siapa orang berjaya? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang sembahyangnya khusyuk. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang-orang yang menjaga mulutnya daripada cakap karut, cakap kotor, cakap sia-sia. Itu tanda orang-orang yang berjaya. Jadi kalau kita lihat kepada Al-Quran, konsep kejayaan, perkataan yang memberitahu tentang makna berjaya dalam Quran ada 3. Yang pertamanya An-Nasru, berjaya. Yang keduanya Al-Fawzu, berjaya. Dan satu laginya Al-Falah. An-Nasru, kejayaan orang Islam, disebut dalam Al-Quran kejayaan yang merujuk dalam peperangan. Al-Fawzu, kejayaan yang merujuk kepada orang yang sudah ditimbang amalannya di padang mahsyar, masuk syurga, itu kejayaan untuk ke syurga. Tapi ada satu kejayaan yang disebut dalam ayat tadi, Al-Falah. Al-Falah itu ialah orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Sebab itulah perkataan inilah yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk dikumandangkan di setiap hari. Sebelum kita memulakan kerja hidup harian kita, kita dengar muazzin azan, hayya 'alal falah, mari menuju kejayaan. Sebab al-falah, kejayaan untuk 2 alam, satu dunia, akhirat. Antara ciri orang berjaya di dunia dan akhirat ialah orang-orang yang menjaga lidah daripada cakap kotor, celupar dan sebagainya. Kenapa? Lidah yang kita dicakap, muslimin muslimat sekalian, lidah inilah yang akan diminta oleh Allah nanti satu hari nanti. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Suatu hari nanti lidah akan bersaksi, tangan-tangan dan kaki-kaki akan bersaksi apa yang telah mereka kerjakan selama ini. Muslimin yang dirahmati sekalian, cakap celupar inilah cakap-cakap yang disebut tadi, cakap yang membawa bencana kepada dirinya, kepada orang lain, kepada keluarga, kepada masyarakat dan sebagainya. Muslimin yang dirahmati sekalian, cakap celupar ni digambarkan oleh setengah ulama, dia boleh melahirkan, pertama, hina menghina. Yang kedua, celupar juga mengaibkan orang lain dengan mulut, dengan isyarat.
celupa juga menggelarkan manusia dengan gelaran-gelaran yang menyinggung perasaannya. Celupa juga dalam bentuk mengumpat, mencacatkan manusia. Celupar juga ialah dengan kita mencaci manusia, buat fitnah. Celupar yang keenamnya mengadakan yang tidak-tidak, mengadakan yang tidak-tidak ada. Jadi ada membincangkan kebaikan orang lain, dan kemudian berkata dengan bersumpah palsu, kemudian berdusta, berjanji, kemudian berdusta, kemudiannya pertengkaran, bertengkar, cakap kotor, tuduh menuduh, kemudian mempersendakan orang lain, kemudian memaki hamun orang lain, membangkit-bangkitkan pemberian yang kita berikan selama ini. Itu pencelupa juga, mengherdik anak yatim, berkasar dengan anak yatim, dan juga berkasar dengan peminta-peminta sedekah, kemudian mengutuk orang bermuka dua, dalam dua muka dan sebagainya. Itu di antara celupa yang akan melahirkan kerosakan pada diri kita kepada masyarakat. Kita melihat ya, di antara orang-orang yang celupa ini, antaranya yang kita sebut tadi ialah menghina manusia, mempeleki orang, lidahnya dengan begitu mudah mentertawakan orang, mengatakan orang pelekeh, kata orang apalah, si fasik orang, goblok punya orang, jahil punya orang, ini memang tak reti punya orang, yang kita duk sebut kecil-kecil tak nak mampu, besar menyusahkan orang. Itu sebenarnya satu suasana kita menggelarkan orang dengan gelaran yang tak elok. Kita mengaibkan orang, kita menghina seorang seolahnya dia itu tak guna. Malah dalam rumah tangga kita tak benar. Islam tidak membenarkan seorang bapa, seorang ibu tak benar, sebab dia celupa ni bukan dengan kawan, dengan siapa, dengan musuh, dengan anak-anak. Kita tak dibenarkan kita mengherdik ataupun kita merendahkan anak kita depan orang. Anak saya seorang tu memang itu, memang degil, dalam kepalanya ada batu. Itu sebenarnya menghina orang. Celupa mulutnya dengan anak-anak. Kita tidak dibenarkan. Sebab itu nak marah pada anak-anak pun kita tak dibenarkan memarah depan orang. Nak marah kat suami pun gitu, jangan marah depan orang. Nak marah kat isteri pun, mana sabar dulu, nanti orang balik, lepas tu marahlah. Isteri dia nak minta suaminya buat sesuatu dengan bahasa yang kasar. Contohlah suami dia tu, bang ni kalau pakaikan pelikat, lipatlah bang. Kalau cakap begitu kan bagus. Ini dalam bentuk menghina. Apalah abang ni, memang tak reti, pakaikan pelikat, tak lipat, sana setumpuk, sini setumpuk. Abang ingat saya ni hamba abang ke? Nanti sepanggil abang si tumpuk, oh tahu. Itu sebenarnya menghina orang. Cakap dengan betul dan sebagainya. Abang memang tak reti, badan dia besar, otak macam udang. Itu sebenarnya menghina orang depan orang dan sebagainya. Muslimin yang dirahmati sekalian, pernah Sayyidina Umar dia nak bagi nama anak perempuan dia Asiyah ni maknanya penderhaka. Kemudian Nabi SAW menggelarnya, bagi nama. Dia kata jangan bagi nama Asiyah tu, sebab nama tu pun ada unsur celupa, tak elok. Nabi tukar nama kepada Jamilah, maknanya yang cantik dan indah. Menurut ulama-ulama salaf, sebenarnya cerita celupa ni bukan saja kita mengatakan menggelarkan orang dengan nama yang tak elok, tapi kalau terlalu mendewa-dewakan orang, terlalu melebih-lebihkan orang pula, meninggi-tinggi yang sampai luar biasa, juga termasuk dalam erti kata celupa juga. Kemudian antara celupa ialah orang mengumpat. Kita mengumpat orang tu. Mengumpat artinya menyebut tentang keburukan orang lain, di belakangnya ceritanya cerita betul. Kalau tuan dia tahu, dia marah, maka itu namanya mengumpat. Celupa juga kita sebut tentang dia, tentang keturunannya. Apalah keturunan, memang cabut punya keturunan. Itu celupa juga. Ataupun kita kata tentang perkara tak elok, tentang badannya. Kita pergi tengok majlis kahwin, orang kita, Masya Allah, saya pergi tengok majlis kahwin, dia punya pengantin perempuan, Masya Allah, putih melepak. Pengantin laki-laki, Masya Allah, hitam gagak. Itu celupa tu. Kita pergi kenduri, ada ke kita bayar bagi banyak-banyak, nasinya sikit, dagingnya kecil, kedekut betul. Itu sebenarnya mengumpat, mulut celupar. Muslimin yang dirahmati dan dikasihi sekalian, sebenarnya cerita mengumpat ni bukan cerita kecil. Ada orang mengingat, saya cakap benar, ini cerita benar, ini perihal benar. Kadang-kadang orang menganggap kecil tentang mengumpat. Dalam satu hadis, dalam satu ayat Quran, Allah menyebut, وَتَحْسَبُونَهُ hayyinan wa huwa indallahi azimun. Adakah kamu sangka perkara tak elok yang kamu buat, perkara dosa yang kamu buat itu kecil, sedangkan dia di sisi Allah itu besar. Yang bernama dosa itu semuanya besar-besar. Al-Imam Hasan Al-Basri dia pernah menyebut, dia kata dosa ni ada dosa besar, ada dosa kecil.
Tapi setengah pendapat ulama ada mengatakan tidak ada dosa kecil. Masya Allah. Mereka tahu ada dosa kecil, tapi mereka katakan seolah-olah tidak ada dosa kecil. Kenapa? Semua yang bernama dosa, api neraka, azab Allah. Siapa yang boleh tanggung azab Allah? Muslimin yang dirahmati sekalian. Sebab itulah lidah, dia kadang-kadang boleh membakar diri kita. Bukan saja dia membawa akibat yang tak elok, tapi dia boleh membakar diri kita. Perbuatan cakap-cakap kotor dengan mengumpat itu, dia akan membakar diri kita. Yang pernah disebutkan dahulu, orang yang mengumpat mulut celupar ini ialah orang-orang yang sedang makan daging saudaranya. Daging saudaranya yang macam mana? Yang sudah mati. Macam mana? Bukan saja sudah mati, yang sudah reput dagingnya. Dan kemudian bukan saja reput dagingnya, daging manusia sudah hancur, yang reput, yang bercampur dengan darah, bercampur dengan nanah. Sanggupkah kita? Kadang mulut yang tidak bertulang ini cakap senang-senang saja, tapi rupanya kita sedang mensenaraikan diri kita di neraka Allah. Orang lain sedang sibuk senaraikan syarikatnya di BSKL, kita sedang sibuk menyenaraikan nama kita di neraka Allah Subhanahu wa taala dengan cakap yang kecil-kecil. Sebab itulah muslimin yang dirahmati sekalian, dalam tulisan ulama-ulama salaf mengatakan di antara tanda-tanda orang yang berdosa ialah orang yang rasa dirinya tak berdosa. Dia ingat mengumpat tu kecil aja. Sebab tu orang mukmin ini dia tengok satu dosa yang dia buat seolah-olah bukit besar yang sentiasa menanti untuk menghempap kepalanya. Sedangkan munafik, dia merasakan dosa yang dia buat itu seolah-olah lalat hinggap di hidung dia. Kan kita duduk makan, lalat datang, kita kebas sana, lalat datang, kita halau dia. Orang menganggap nak menghalau dosa semudah nak menghalau lalat. Orang ini adalah orang-orang munafik. Muslimin yang dirahmati dan dikasihi sekalian. Kemudian, antara ciri mulut celupar pula ialah orang-orang yang memfitnah, mengada-ngadakan, mengada-ngada perkara yang tidak ada. Dalam Quran Allah pernah menyebut, wala tuti' kulla halafin mahin, hamazim masya'im binamim. Jangan kamu taati orang yang banyak bersumpah, yang sangat rendah, yang banyak mencacatkan manusia dengan membawa fitnah-fitnah. Dan Rasulullah bersabda, la yadkhulul jannata fattat, tidak masuk syurga orang-orang yang menjadi tukang-tukang fitnah. Fitnah berlaku di zaman Rasulullah. Fitnah berlaku di semua zaman. Manusia mengatakan, yang orang tak kata, dia kata. Yang orang tak buat, dia buat. Dan sebagainya. Dia tak kata gitu, kita kata gitu. Kita mengancam mulutnya. Muslimin yang dirahmati dan dikasihi. Sebab itulah, orang yang bawa fitnah ni, mulut celupar ini, Islam mengajar yang pertamanya, jangan kita benarkan apa yang dibawa oleh orang bawa fitnah itu. Yang keduanya, kita beri nasihat kepada orang bawa fitnah. Yang ketiganya, kita membencinya. Benci kenapa? Benci kerana Allah Ta'ala. Sebab dia buat perkara fitnah, kita benci kepadanya. Yang keempatnya, kita jangan terus menaruh sangka jahat kepada orang yang dia fitnah. Siasat dulu, tengok dulu. Dan kemudian, jangan kita mencari kebenaran daripada perkataan fitnahnya itu. Dan kemudian, jangan kita pula beritahu pada orang tentang fitnah yang dibawa itu. Muslimin yang dirahmati dan dikasihi sekalian, Islam tidak benarkan kita berfitnah, sebab fitnah itu melambangkan mulut yang celupar yang kotor. Orang mengumpat, orang fitnah ni tuan-tuan, kalau kita tengok mulut dia lah, kadang-kadang dengan mukanya, memek mukanya, dengan matanya, dengan mulutnya kadang-kadang, muncung-muncungnya, kadang-kadang berbuih-buih mulutnya, mengalahkan fek berbuku kadang-kadang mulutnya, Masya Allah. Tapi dia seronok sebab dia sudah seronok dengan dosa. Dia rasa itu satu kenikmatan. Bila rasa itu kenikmatan, dia akan melakukannya walaupun dia sebenarnya sedang mengutip, menghimpun bara-bara api neraka. Muslimin yang dirahmati sekalian. Kemudian, di antara orang-orang lagi yang disebut sebagai orang-orang yang celupar ialah orang-orang yang menceritakan aib-aib manusia. Dan celupar juga orang yang menceritakan aib dirinya sendiri. Duk cerita korang lah, dia buat maksiat lah, dia buat mungkar lah, dia berbangga dengan dosa dia, menceritakan kepada umum perkara yang tak patut dicerita. Dia cerita juga tentang dirinya, kadang-kadang tentang suaminya, kadang-kadang tentang isterinya. Cakap-cakapnya suami saya itu, Masya Allah, apalah kelemahan-kelemahannya orang lain dia beritahu. Dan aib diri sendiri dalam cerita-cerita dosa kita tak benarkan. Kalau cerita maksiat yang kita buat dahulu, sengaja nak berbangga,
maka itu merupakan dosa besar dan merupakan celupa. Ada orang, saya lah ni, itu saya lah tu. Dan sebab kadang-kadang celupa juga dalam arti kata, kita mengungkitkan kebaikan yang pernah saya buat. Ada orang sebut, itu masjid tu, kalau bukan kerana saya tak jadi tu, saya lah ke hulu kilir, pergi jumpa pegawai, pejabat daerah, pejabat agama. Kalau bukan kerana saya membangga diri, itu pun celupa. Sebab celupa itu dia akan membawa, satunya, dia tak memberi manfaat. Yang keduanya, dia boleh terjerumus pula kepada riak. Macam kita lah, anak saudara saya tu, budak tu memang tak kenal budi. Kalau saya tak tolong dia tu, tak bagi duit dia tu, tak tolong uruskan beasiswa dulu, tak jadi dia tu. Jadi kadang-kadang celupa begitu juga. Artinya kita mengungkit pemberian kita, khidmat kita, kebaikan kita. Juga ialah berkait dengan sumpah-sumpah palsu. Sumpah palsu. Saksi palsu, bersumpah yang bukan-bukan, yang tidak dikatanya sumpah, yang bengkok dibetulkannya, yang betul dibengkokkannya. Kadang-kadang kita dengar mulut celupa di pasar. Allah melaknat penjual-penjual yang kadang-kadang yang menjadikan dia punya barang dagangan itu nama Allah sebagai jenamanya. Dijual barang, jual ikan. Ada yang bersumpah. Dia sebenarnya Allah melaknat orang-orang yang bersumpah. Cakap sikit, sumpah. Cakap sikit, sumpah. Cakap sikit, sumpah. Walaupun sumpahnya betul. Dia tak boleh kita bersumpah. Contoh, ada orang. Ini ikannya, ikan kembung ini RM10 sekilo. Wallahi. Wallahi. Tak perlu wallah. Malah ada pula orang kadang menipu. Menipu je dalam bentuk. Yang pertamanya mulut. Kadang-kadang orang menipu. Ada minta maaf ya. Ada kadang-kadang yang jual sayur. Jual sayur. Nak suruh sayur nampak segar, di matahari yang panas itu, dicarilah payung-payung yang warna hijau. Jadi matahari pancar kepada payung, payung pancar kepada sayur, sayur yang sudah terkulai layu itu, kena saja dia punya payung hijau, nampak hijau. Buat baliklah suami ni, Masya Allah. Dia punya sayur segar-segar, sampai kat rumah kena marah pula kat isteri. Kenapa? Ditipu oleh penjual. Kadang-kadang penjual daging dah berapa lama, sengaja untuk memperlihatkan dia punya daging tu supaya merah. Dia carinya dia punya payung-payung merah. Ketika menjualnya di pasar-pasar tani, matahari yang panas, pancar payung merah, kena daging merah juga. Masya Allah, harganya murah, bawa balik merah. Sampai ke rumah, dah biru daging tu, kena marah pula. Itu pun celupa dari sudut hati yang kotor, membuat perbuatan yang tak elok. Muslimin yang dirahmati sekalian. Dalam cerita jual beli ni tak boleh cuba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menurut riwayatnya, Rasul berjual beli macam ni. Katanya, dia cakap, menurut riwayat, ini barang harganya sekian-sekian. Contohnya RM30. Ini modal. Aku mau untung, kamu nak bayar berapa boleh. Itu mulut yang benar. Dan Nabi punya bisnes untung besar. Untung besar, Nabi cakap betul. Dia mulutnya tak celupa. Dia bukan saja untung besar. Bawa balik daripada bisnes untung besar. Dapat pula upah besar. Dia bukan saja untung besar, upah besar, dapat banyak. Toke dapat sekali. Dia kan dia kahwin dengan Khadijah. Sampai toke pun dapat sekali. Amanah. Mulutnya amanah. Tak celupa. Ada orang kita kadang-kadang, barangnya, kalau ikan harganya RM8. Orang minta tawar. Dia jual 10. Orang minta kurang. Dia kata, wallahi, ini barang dah RM10 pun tak dapat. Itu bersumpah. Itu celupa yang membawa kepada neraka. Celupa juga ialah datang dari sudut orang cakap dusta. Cakap dusta, cakap tipu. Tuan-tuan sekalian, sebenarnya manusia memang suka kepada cakap dusta. Dusta di antara tanda-tanda munafik. Kalau biasanya kita kirim kepada orang, kalau kirim duit, contohnya, awak tolong bagi duit kat dia, tolong sampaikan duit ini kepada beliau, kepada seseorang. Biasanya, kalau kirim duit, jangan harap lebih, kurang ada. Biasanya, jangan harap lebih. Tak ada orang kirim 100, sampai sana 110. Tak ada. Biasanya kirim 100, 90. Upah bawa. Jadi, kirim duit, jangan harap lebih. Kurang ada. Tapi kalau kirim cakap, jangan harap kurang. Lebih ada. Kadang-kadang ceritanya lebih kurang 10 inci saja. 10 kaki. Sampai ke sana, jadi 20 kaki. Kenapa? Tambahnya, ceritanya. Itu pun celupa juga. Kalau cerita yang baik-baik tak apa. Kadang-kadang tambah-tambahnya, cerita yang tak elok.
Muslimin yang dirahmati sekalian. Sebab itulah ciri orang cakap betul ini, ciri orang yang baik. Dalam Quran Allah menyebut, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadikanlah kamu bersama dengan orang-orang yang benar. Dan kita diminta cakap benar dengan anak-anak kita. Tidak boleh menakutkan. Ada seorang laki-laki, dia pernah ambil satu bekas, dia tunjuk kepada anaknya, mari sini, ini seolah ada benda dalam bekas itu. Dan Nabi kebetulan ada kat situ. Nabi kata, betul ke? Ada? Kalau ada. Sebab kalau kamu panggil anak kamu, kemudian kamu dalam bekas itu tak ada apa, kamu sudah berdusta kepada anak kamu. Dan kita dengar cerita Al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari dia nak mengambil orang, nak ambil hadis daripada orang lain. Sampai dia pernah pergi nak dapat satu hadis. Tiba-tiba orang tu bawa satu bekas, dia nak pegang dia punya kuda dia. Dia tunjuk bekas itu kepada kuda, seolah-olah dalam bekas itu ada makanan. Kuda tu datang, dia pun pegang kuda tu. Dan akhir sekali, tahulah dia rupanya laki-laki itu menipu, dalamnya tak ada apa-apa. Dia tak jadi ambil hadis daripada orang itu. Kenapa? Ada unsur tipu. So kalau mulut kita celupa, tipu sana, tipu sini, siakap sinuhung, gelama ikan duri, mula-mula cakap bohong, nanti besar jadi mencuri. Jagalah mulut, selamatlah keluarga kita. Jagalah mulut, selamat dunia kita. Jaga mulut, selamat akhirat kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.